I'm Myra Lias. Please support my 15 days challenge. I want to have my own brand new cell phone. Please watch my 15 days video challenge. Thank you po. Thank you for watching. Hi, I'm Rafi. Hello. First Ramadan. Diba? First day? First day. Hi, I'm Adyan. And hi, I'm a cutie. Hello. Hello. Sai ang gagaw daw, sai ba gagaw? Gagaw. Ang gagaw mo ba radio? Hello, son. Buat na video. Hoy, Pakar. Hi. Ikaya? Você buat iki dede daw. Wow, Bubuniki. Mubarak ko yung mabuniki. Bas. Tu ya aja. Bila, Isami. Tu ya. Biar. Kau. Nossa, tô. Sai ba tu akin lalo ja. Ala plato tayo ja. Shout out sa Kitsap na isang bote. Ano po na kapre? Ay, Mayra, first day. Ay, sorry. Salad. Na, fruit salad mo na. Fruit salad, o ka? Chart. Fruit chart. Apple, save. Kawa? Grow up. Pomegranate. Juice sa mga niki-niki. Glass. Kape, so niki-niki. Bari-bari. Hi, I'm Rafi. Hello. First Ramadan. Diba? First day? First day. Hi, I'm Adyan. And hi, I'm a cutie. Hello. Hello. Sai ba ang gagaw daw, sai ba gagaw? Gagaw. Ang gagaw mo ba radio? Hello, son. Buat na video. Hoy, Pakar. Hi. Ikaya? Você buat iki dede daw. Wow, Bubuniki. Mubarak ko yung mabuniki. Bas. Tu ya aja. Bila, Isami. Tu ya. Biar. Kau. Nossa, tô. Sai ba tu akin lalo ja. Ala plato tayo ja. Shout out sa Kitsap na isang bote. Ano po na kapre? Ay, Mayra, first day. Ay, sorry. Salad. Na, fruit salad mo na. Fruit salad, o ka? Chart. Fruit chart. Apple, save. Kawa? Grow up. Pomegranate. Juice sa mga niki-niki. Glass. Kape, so niki-niki. Bari-bari. Guys, making ready sa ating second day of iftar or second day of Ramadan here in Pakistan. We have here bread, sweet bread for the kids, eggs, and samosa, and pakora, and litter. See you sa kainan ng mga bata. Prepare muna tayo. Sweet is sugar. Yung ating sugar at saka yung ating itlog na kalahating dosina. Start na yung kalat, guys. Mga kalat-kalat. Ayun na, ayoko talaga yung mga ganito kasi alam niyo yung mga kalat-kalat. Yung aking kaldero na paglutuan ko ng gatas na matamis. Lagyan natin ng sugar kasi ang mga bata gusto nila ng matamis. Wala akong condensed milk kaya ito na lang ang gagawin. Yan, pag walang condensed milk, mano-mano tayo.
So, painitin natin to, itunaw yung sugar para ihalo dito sa eggs. Fried na rin natin yung bread. Hello guys, ayan yung ating sweet bread. First, salang, ganyan. Ready na yung ating eggs. Is doing a fasting. Second day, mayroon, no? Do, diari, oigia. Rosa. Do, diari, rosa. Ganyan, edad kit ni Salim to sa? Yara. Oh, 11 years. Si Rahil, kaya? Barang. Mga 10 years, start na yung ano dito. Mga bata. 9, 10 years. 11, 12, ganyan. Start na mag-rosa. It's our finished product. Tagdalawa-dalawa yan sila mamaya. Isang itlog, isang samosa, tapos 4 na samosa, isang juice. Yan, solve isang araw na rosa or fasting. Almost done! Ayan, isang batch na lang. Kinuha pa ni Bilal yung order ko na pakora, samosa, and juice. Hi! Now, we are eating my sister-in-law Anisis is fried boneless fish. Hello to all England sisters. Mariam, Saima, Subia, Wafia, Adila, and Shamsa. Ramadan Mubarak to all. Sari Niki. So, hi! Ito na yung aming sponsor sa, halacho. Sponsor sa amin. Samosa. This one, ketchup, Mayra beef samosa, eggs, Sami juice, sweet bread, and Bilal is pakora. Okay? This is our sponsor for today's second day of Ramadan, or in Pakistan, or no, second day of Rosa. Hello to all our Mayra sister in England. Hello. Sorry, sister. Saima. Sorry, Saima, Subya, Wafia, Shamsa, Hila, and Maria. So, hi guys. Hui, Ajani. After Mardi jagah. Allah kaya ya kitchen Ajani ala वो पी ले मैंने ये मैंने निकले था उसी पर पार दिया
समोसा लगे वो तो लगाई हूँ अभी नाली पर लगाई मेरा अंडा कैसा पकोड़ा और ब्रेड ना खानी मैं, खाली समोसा। ऐसा चीज़ इतना गताना कहीं हो ये गताना तक है ना ये सारी चीज़ें इतना ना क्या हाँ सी गताना जा अनु बताना मेरा आज की कर दो ओए अजन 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 ने कुछ कर मैं मार दूँ बकार किधर पो मेरा पार पैसा मेरा कहते हाय याया याया इधर ओए याया Rindes हेलो साहिल कुते ना साहिल याद है अल्लाह अब पूरी टोपी लाई यस Adyan wag mong paiyakin kay iyak yan at saka yung aming panganay pasaway si hi dito hi हाय करो उधर आया है हाय वो तुम ही हो hoy tako ito sare tak sare उधर तको ये खा लो इसको इसकी खा लो so guys maghihintay kami ng tunog sa moski kapag maririnig na yung tunog anong same anong tunog ng moski pag mag-start ikaw daw sige daw मोटर बजाने sige sige ikaw rapid sa ahil kaya oh very good ahil kaya वो वाला वो करे नो वो करे oh very good yaya kaya खाल से तुम्हें Rindes चाइना wow very good ऐथो इसकी पोड़ आई है केचप लगे ना ऐसा पोड़ दो थाना हाँ वही दो थाना पोड़ इसकी मैं फसने में सीधा कर दूं लपन ना दो थाना ले aja kalau pinin jus samosa ka ओए रपोड़ से रे पन्ना kau Aryan kau samosa Aryan तू क्या खासे Aryan chana समोसा खाए कि ना समोसा होए हेलो कर कोड़ा समोसा खा शाबाश शाबाश इधर सीधा कर मुंह इधर सीधा कर ओए इधर मुंह सीधा कर Rindes ba nakanta mo अच्छा Rindes तकी ओए bejile ko ni oh kau na रोजा रखे ने जिन्ना नहीं रखे खाओ सारे जिन्ना नहीं रखे खाओ ठीक है खाओ खाओ kau kau चाचा यूपीएस बजी गया। आवाज ने nai पारो बजी गया ओ बजी oh itu na guys yan ang kain na चाचा mas
Capacity na bas? Motor bajja motor. Motor bajji ya. Kisra bajja? Bawa kaya? Kisra ya? Wow, very good. Makan na. Sabihin mo. Kain po. Meron tayong bread, egg, vegetable mix, pakora, sambosa. Yan lang at saka juice. Yus. Juice. Hello lahat. Doon sila. Lihat lihat इनको. शाबाश. और हाय करो ना हाँ हो गया. हाय कर दो Rafe. नहीं ये ना कर ये मैं डॉक्टर राम ने पढ़ा के बोला आ जाता है तो अजी दासी अपनी जिंदगी में मार कौन करना बाहर जाना और जहाँ से छतरी कौन है Day of Ramadan here in Pakistan. We are making fried chicken. Fried chicken. Wow, in Pakistan style. And then chips. Chips. French fries. And then samosa.